Jumpa lagi dengan Cantika Anak Ambon di channel Ayah Tupaku Miss Cuan. Kita mau ngejob di Morela. Sekarang aku lagi di Baby Salon. Kita lagi nungguin jemputan. Harusnya sih jemputannya udah datang jam 5, tapi kok belum nongol-nongol. Aduh guys, apa namanya? Jemputannya masih lama. Jadi aku cari cemilan dulu. Ini udah jam berapa ya? Kayaknya udah mau jam 6. Ini paling lama. Kita sebete. Mami mau? Mami beli juga. Kodok. Mas, pulang balik. Paling lama ya, paling lama. 8. Jemputan. Oh, jemputan. Yang lama jemputan. Coklat mah. Jemputannya udah datang. Sabar abang, aku lihat dia sudah isi tas ke belum. Kadang dia suka bercanda. Oh ya sudah. Betul. Meta kira parlen. Go. Dan kita mulai berangkat job dari Ambon ini ke Morela. Kita mulai keluar jam 5:45 kalau tidak salah ya. Jadi udah mau jam 6. Mungkin kita akan sampai sekitar jam 6:45, hampir jam 7. Cukuplah waktunya, karena acara akad nikahnya nanti di Morela itu sekitar pukul 10 waktu Indonesia Timur. Kita sudah di Mamala guys. Sebentar lagi kita masuk di Morela. Yes, always welcome to Morela. Kesan baru bulan kemarin deh kayaknya kesini. Oh, di sini bisa ada tentara. Dan ini kita tuh jalannya tuh keluar masuk lorong ya, karena jalan utama di Morela itu sedang dipakai untuk acara. Jadi kita masuk lorong keluar lorong. Dan ini sudah sampai di lokasi. Sudah sampai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, pengantin kasih aku cincin sebagai imbalan henna guys. Dan untuk desain henanya seperti biasa, no request. Bukan, aku tidak memberikan pengantin untuk request, tetapi memang pengantinnya yang memberikan kebebasan untuk saya mendesain bentuk apapun di tangan mereka. Semoga kalian suka dengan desainku kali ini juga.
Untuk semua produk yang saya pakai seperti biasa, kalian bisa beli di all shop saya, Aifa Henna Shop. Semua yang saya pakai semua ada di situ. Jadi cus kepoin. Dan selesai, ini dia pengantin kita, Kakak Sumiati di Morela. Ini dia hasil makeupnya dari Mami Debon. Dan ini adalah hasil henanya. Gimana? Oh iya, lupa, ini dia juga mempelai prianya. Lagi dibedakin sama Kakak Nita. Mas, nak, permisi nak. Cuaca. Iyo, kita pasti dia punya. Kenapa nak pakai kan plastik di kepalamu, Mak? Ya Allah, ya Rabbi. Cuaca yang terbesok. Yakin? Are you ready for flying? Penggantian asli dia. Jangan lupa pakai jasa dari Katong. Kita sering ke Morela, Bang. Hilang lah betul operator mau makan 12.000. Ini nih Ratu Baraji. Banyak, jauh sih banyak. Hai. Seng tegang. Tegang kan seng tegang. Ini di masjid. Cuaca lagi buruk loh. Kalau naik pesawat lalu aku putar-putar ciung. Terlalu kontak tuk-tak. Apa ganti di sini? Iya. Oh, di Cecan. Mana sayang? Iya, ini dia. Di mana mukanya? Bisa nyaji. Vampir apa jatuh, Mak? Licin tawa. Licin. Abang, terima kasih banyak. Barakallah. Hujan, guys. Cuacanya sumbang. Oh my God. Kita di depan masjid Al-Mutakin. Ini hujan. Supaya luas-luas. Seng, jangan Bapak. Seng usah. Supaya jangan setengah mati parma nyimpang. Jangan setengah mati parma nyimpang. Mamiku udah jadi kaplin. Kaplin itu pakai bahasa isyarat. Gitu tuh. Yang kayak di sirkus itu loh. Tinggal dikasih putih wajahnya, terus bibirnya dikasih lope-lope. Ini bapak siapa? Nama bapak siapa? Bapak Haji. Kalau mama? Mama Jana. Bapak Haji dan Mama Jana. Kita nanti sing lupa. Bapak Haji dan Mama Jana. Bapak Haji dan Mama Jana. Jangan lo repot-repot lagi mah. Ganti itu apa tuh baterai rem. Saya usah sempat kayaknya. Bang, dia punya baterai semua dia. Iya. Nah, kalian dulu enggak mau sih. Mak, tidur sedikit, Mak. Nanti baru kasih bangun. Tuh, sudah dijamu tuh Mami. Silahkan makan. Guys, silakan makan guys. Terima kasih Mama Jana. Mama Jana dan siapa nih? Ini Mama siapa nih? Mama olok-olok. Mama siapa? Mama ini tuh paling jual mahal ini. Dapat cium nanti dari beda. Mama siapa? Manina. Mama Nina. Kalian sana Mama siapa? Onco. Hah? Onco. Mama Onco.
Mari makan Mama Onco. Apa makan? Bukan, makan duluan, Mami. Kita semangat toh. Timba banyak-banyak. Saya makan, jadi pulang lesaki lah udah begini. Jo, porsinya tuh. Yang bisa sedikit. Porsi diet. Porsi icip-icip dulu, nanti kalau enak tambah ya. Makan sayang nih. Masya Allah. Ada satu tunggu lagi guys. Satu tunggu. Kesukaan Eke. Manita sudah suka. Perdana lo beta makan satu tunggu. Boleh. Guys, mari makan. Bismillah. Wah, rame. Di depan Masjid Morela, apa rame. Pengantinnya datang, pengantin berdatang. Untung dia pilih baju yang panjang-panjang. Ada na pegang kapang oseng. Morela paling rame. Kita udah kenyang. Udah makan tadi di rumah pengantin, makan lagi di rumah Ritaj. Benar-benar kenyang. Kenyang. Merokok guys. Cuci mulut. Icip dong, icip. Kita mau cuci mulut dulu guys. Selesai akad, susah. Hah? Lumayan. Tuh asap Parbate bilang sing gugup. Iya. Orang biasa kalau kurang dengar tuh berarti gugup. Nah, ini adalah hasil akhir dari finishing kita untuk retouch resepsi. Bagaimana menurut kalian? Untuk henna dan make upnya juga. Untuk gaun pengantin akad dan resepsi kali ini ya seperti biasa mungkin ya by Vidya Wedding. Nah ini warnanya itu dusty pink. Cantik enggak? Jadi dusty pink. Dipadukan juga dengan just silver. Selesai guys. Pulang. Tadi dia tinggal dapat telepon. Sah. Iya. Siapa sih telepon? Sah. Bos telepon. Sah. Teman telepon. Sah. Tadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Minta susu yang gugup guys. Jadi sah. Kita menunggu jemputan. Udah pengantin. Assalamualaikum. Balik. Pulang.
keluarga di Morella, saya mengucapkan terima kasih banyak untuk Ibu Jana dan Bapak Kaji yang sangat baik hati. Semoga Allah memberikan umur panjang buat Bapak sama Ibu dan juga banyak rezeki ya Pak. Kita balik ke Ambon dari Morella itu sekitar pukul 11.30. Doain ya semoga kita sampai dengan selamat. Amin. Dan alhamdulillah kita sudah balik lagi di kota dan pulang dengan selamat. Ini merupakan job akhir tahun 2021 dan sampai jumpa di tahun 2022. Bye bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abang, terima kasih.